16 yiemc, da'yietv zaang mingh taux 16 yiemc. 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zeix cuotv i norm domh njang daaih hlo wuov norm ninh bun gunv lungh hnoi zanc, faix wuov norm gunv lungh muonz zanc. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. Ninh bun naaiv deix njang yiem wuov lungh ziux njang ga'ndiev ndau. 18 yiemc. Gunv lungh hnoi, gunv lungh muonz, bun nqoi njang caux hmuangx. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 19. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'feix hnoi. 20 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv wuov, Tin-Hungh aengx gorngv, Wuom gu'nguaaic oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv hiaangx daaih buangv wuom-ndiev. Yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh ndaix mingh, ndaix daaih ndau-beih gu'nguaaic. 21. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv yiem koiv hlo haic nyei domh mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei haih dongz nyei yietc guanh yietc guanh nyei ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Ninh yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 22. Tin-Hungh buang waac bun, faaux naaiv, gu'nguaaic mi'aqv oc, faaux naaiv oc, faaux naaiv, da'faam wuov pin mi'aqv. Faaux da'faam pin. Doqc naaiv. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh gorngv oix zuqc hiaangx daaih buangv koiv norqc yaac oix zuqc hiaangx daaih yiem lungh ndiev. 23. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'hmz hnoi. 24. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, saeng-kuv, hieh zoih caux nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh maaih aqv. Tin-Hungh zeix cuotv hieh zoih caux saeng-kuv yietc zungv maaih yietc nyungc nyei buonv caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 26. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh aengx gorngv mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih, zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. 27. Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. 28. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng. Ndau-beih nyei ga'naaiv. 29 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem, yiem, ga'ndiev naaiv ninh gorngv yiem, gorngv yiem, faaux naaiv gu'nguaaic naaiv, buangv ndau-beih, yiem buangv ndau-beih, haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc laic-miev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei biouv jiu bun meih mbuo nyanc. 30. Yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv norqc caux haih nyorng ndau-beih maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv. Yie zorqv nyungc-nyungc miev-maeng bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv, ziouc za'gengh hnangv naaic. 31. Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, buatc za'gengh longx haic, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'luoqc hnoi. Naaiv nzengc wuov da'yietv zaang mi'aqv oc. Dih nzunc yie doqc naaiv aengx doqc wuov da'nyeic zaang. Meih mbuo haih doqc gunv doqc, doqc jienv mingh. Yie dapv bieqc wuov YouTube nyei channel liuz meih mbuo haih share mangc gaax. Haaix dauh mv haih wuov, share jienv mingh bun mienh hiuv duqv doqc jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.